Hmaisabik ah zan hnihnak tiang caan ṭha in petu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Tuzan caan ah Thuthang ṭha kan siar dingmi Thuthang ṭha Matthai hmaisa kan siar pei. Thukham Thar Thuthang ṭha Matthai bung 4nak kan siar ding. Thuthang ṭha Matthai bung 4nak cang 1 ihsin cang 11 tiang kan siar pei. Thuthang ṭha Matthai bung 4 cang 1 ihsin cang 11 tiang kan siar ding, tam deuh ka siar ding. Jesuh hniksaknak. Cule Jesuh cu Satan ih hniksak dingah Thlarau in ramṭhing ah a fehpi. Ni 40 le zan 40 rawl lo ih um hnuah Jesuh cu a ril a rawng ngaingai. Cutikah Satan a hnenah ra ih, "Pathian Fapa ngaingai na si ahcun lungto pawl hi sang ah cang dingin thu pe aw," tiah a ti. Asinain Jesuh cun Ca Thianghlim in, "Milai nunnak cu rawl lawngin a si lo, Pathian hmurka in a suakmi ṭongkam in a si sawn," a ti, tiah a let. Cule Satan in Jesuh cu Jerusalem khuapi thianghlim ih biakinn zim ah a fehpi ih a hnenah, "Pathian Fapa na si ahcun hitawk ihsin dawp aw, ziangahtile Ca Thianghlim ah, 'Pathian in na kiangah ummi vancungmi pawl thu a pe ding, an kut in an lo dom ding ih an ke cu lungto thawn an khawng aw lo ding,' tiin a sim," tiah a ti. Asinain Jesuh cun, "Ca Thianghlim in, 'Bawipa na Pathian cu na hniksak lo pei,' a ti a si," tiah a let. Cule Satan in Jesuh kha tlang sangpi parah a fehpi ih leilung tlun ram hmuahhmuah kha a maksaknak thawn a hmuh ṭheh. Cuih hnuah Satan cun, "Na khukbil tahratin i biak ahcun hi hmuahhmuah hi ka lo pe ding," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Satan, tlan aw, ziangahtile Ca Thianghlim in, 'Bawipa na Pathian na biak pei ih amah lawng na rian pei a si,' a ti," tiah a let. Cule Satan cun a tlansan. Cu hnuah vancungmi pawl in an rung tuamhlawm. Pahnihnak ka siar dingmi Daniel cauk kan siar ding. Daniel cauk sungta kan siar ding. Bung 1nak si ding ih cang 8nak, cang 5 ihsin ka siar pei, thuhram a peh thei lo ding ruangah thuhram pehnak ah ka run siar ding. Nitinte an ei an inmi cu siangpahrang inn ih ei le inmi rawl le zu a si ve pei. Cuti ih kum 3 zirnak an neih hnuah siangpahrang hmaiah an suak pei, tiah thu a pek. Cuti ih hrilmi lakah cun Daniel, Hananiah, Mishael le Azariah an tel ve. An pali in Judah hrin ihsin an si. An bawi upa bik cun annih cu hmin thar a sak hai ih an hmin thar cu Belshazzar, Shadrak, Meshak le Abednego ti an si. Daniel cun siangpahrang inn ih rawl ei tahratin le zu in tahratin rai thiang lomi si lo dingah a thinlung a ṭhen cat aw. Curuangah Ashpenaz cu amah bawm dingin zaangfah a dil. Thla kan cam ta pei. In duhdawt biktu Bawipa kan Pathian, tuizan ah na fale pawl kannih ruangah a zan hnihnak na thu kan siarmi, kan hlawm aw khawm dingmi a thar in tuizan caan ah kan zate hrangah nang in sullam run neihter sal awla, hmuah run neihter sal hram aw. Jesuh min thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Thuthawknak ah caan hi ngah a si ṭheu lo ruangah ka run tam deuh hrih pei zi. Kawlram sungah kan rak el aw ringringmi thu pakhat ka run lo ruah ding ih, cucu ziang si ti le, Laimi kan ti ding maw, Kawlram sung ih a ummi hmuahhmuah hi Pathian in ziang si maw hna a ṭuan duhmi a um a si ding timi le, hi cu Pathian hnaṭuan a si lo ding timi, cumi cu Laitlang lam kan umnak ah Kawlram sung kan ti pei, thuhla debate phun in tuah ringringmi si, tu tiang a phi suak hrih lomi si. Hi a phi suak hrih lo nain tuah ka run ti ding ih a phi hi ziang a bang timi hi tuihsun ah a suak zo maw, a suak rero maw, cun a suak lai ding maw timi cu nanmah te nan rak ruat pei. Hi tuizing ah Hi capawl thawn lam kha kan in i, inntek pa i a ṭongmi kha ka thinlung sungah a suak zetmi cu ziang si ti le, kannih Laimi hrangah cun Tan Sui hi laksawng pek ding a si a ti. Ziangahtile Kawlram tamra a hlun in rak hruaitu Tan Sui um lo sehla Laimi pawl hinah kan thleng lo ding a ti. Cucu ziang ka ti ding, khatlam mi von ruah le thil hi a si ding vek vek, a si lo ding vek vek thil pakhat a si. A ṭongmi hi ruahtlak zetmi thil pakhat ah ka ruat. Hi cu vekin kan ram a ṭha lo ruangah minung tampi ramleng ah kan ra suak i, Kawlram ihsin kan ti sel cu ramleng kan si i, sinain hitawk ah cun rammi nan ra si zo. Hi cumi karlak ah ziang a si ti le, Mali lam ihsin hitin a ra na, cuihsin India lam ihsin a ra na kan si lai lakah nan dungah Pathian hnaṭuantu siseh, ṭuan lotu siseh, nitin kan rung el awkmi pakhat te ka lo ruah ding i, cucu ziang si ti le, a hrekin a Laimi pawl ramdang ah, America ah maw, cuihsin Europe ram ah maw, cuihsin ram dangdang ah, nitlaknak ram lam ah a phunphun ah, cun Asia ram i a telmi ram dangdang ah tampi kan um. Cumi cu Pathian i thluasuah a si maw timi kha thu kan sut a ciamco ṭheu. A hrekin hi lam ah nan ninghang siang hlah uhla, khai a phi suakmi Pathian i hnaṭuan a si maw si lo timi kan rung el awkmi ka lo ruah duhnak si i, himi ramleng kan suakmi hi Pathian thu in kan zoh si le thudik a si lo. Ziangahtile kan ram a siat ruang i vuak le velh a tong ngaingaimi pawl i a lutmi an um. Cuvekin an dung hnuthlun i, kei tla ka si ve ti i tuphan per i, khi ziang ka ti, tuphan per kan ti tikah i judge pawl hmaiah maw, khi in ziang ka ti ding hi, refugee ngahnak ding i thu a reltu pawl hmaiah, cumi pawl hmai tuphan kan per hi cu a dik lo a si tiah, cucu Pathian thluasuah a si lo tiah hi lamah mi phuaikhat an um. Hi lamah khat lamah hiti Laimi a ziang a lam si le kan har i kan feh thei si. Cule kan va feh tikah khi lam ihsin ram hrangah kan ti maw, khua hrangah kan ti maw, nu le pa hrangah, u le nau hrangah kan ti maw, kan cawm awk hi le ṭha tein kan zoh awk thei. Cuihsin anmah hrimhrim kan tel kan fa pawl hi mi ram hrangso ah an va um thei hi Pathian i thluasuah a si ko ding timi kha. Cumi cu hitawkah phuaikhat kan um, hitawkah phuaikhat kan um, tawkah phuaikhat kan um. Cui a phi cu tuihsun ah a suak maw suak lo timi cu nanmah te run ruat hrih uh. Kei khal le a suak ka ti ngam hrih lo, a suak lo ka ti ngam cuang lo. Hi cumi te cu a thupi bikmi cu a suak in a suak lo a si khal le, Israel mi pawl khuitawk vek an vat a si khal le, an Pathian an hlam ringring vekin a thupi bik i a khai minung i kan el awk lomi a phi kha kan theih ciah lomi, kan theih cekci lomi thil a um hmansehla, a thupi bik cu nan thlennak pohpoh ah, kan thlennak pohpoh ah Laimi pawl cu Pathian kan hlam i, biakinn kan hlam i, biakinn kan hawl i, Pathian biakkhawmnak ding kan hawl hi thupi bik timi kha kei in ka sim thei tawk si. Curuangah Israel mi pawl an vahnak kipah an biakmi an Pathian an hngilh hrimhrim lo, an hawl. Cule tuizing khalah Pastor nu thawn kan relmi cu pakhat te ka run rel lala ding. Pathian kan hawl a bang nain, cuihsin biakinn kan hawl a bang nain, cui biakinn hawlmi pawl le Pathian a hawlmi pawl hi Pathian i fialmi taktak le Pathian duhdawtnak taktak le Pathian thu taktak kan nunpi maw timi a pahnihnak ah kan suh awk ṭul hrih. Cucu nan run suh awk dingah ka duh. Pakhatnak ah a hmaisa bik i Pathian biaknak ding kan hawl, biakinn kan hawl, amah Pathian kan hawl a thupi zet. Cui Pathian a hawl nain biaknak nei menmen, biaknak nei menmen maw? Hi hitawk cu Mirang ram a si vekin religion pakhat maw? Religion cu biaknak menmen si, Christianity si lo. Cuvekin cui biaknak nei menmen vek fang i a hawl menmen fang cumi kan si lo ding kha hitawkah thupi zet timi kha, cumi thu hnih te nan dung lam ihsin thu kan rung el awk rero mi, cumi par ihsin cumi thuhmaihruai ah run rel ta ka duh. Le cumi ah hitawkah Pathian thu in kan vun peh ding. A pakhatnak ah hitawk i Thu Thianghlim kan siarmi sungah Matthai sung ta kan feh hmaisa ding. Matthai sung i Bawi Jesuh Khrih i in zirhmi kha hitawkah mizan khalah A Baibal cacang pum in kan rel zo bangtuk tuizan khalah a Baibal cacang pumpi kha kan rung feh ding. Jesuh Khrih hniksaknak a tuar thu kha kan thei cio ih, hniksaknak a tuarnak dingah ni 40 le zan 40 rawl a ulh hnuah Pathian in, Satan in ni 40 le zan rawl lo ih um hnuah a ril a rawng ngaingai. Cutikah Satan in a hnenah a ra ih, "Pathian Fapa ngaingai na si ahcun hi lungto pawl hi sang ah cangter aw," tiah nelrawn ih a hruai ih a tukforhnak a si. Hitawkah tuizan caan ah a tlangpi thu in ka rel duhmi cu ziang si ti le, Pathian thu in kan nunnak ding hmuahhmuah le thil kan ti theinak hmuahhmuah hi a hram a bun awmi cu Pathian kan ti romi ih a thu sungah a um timi te hi ka rel duh dingmi si. A pakhatnak ah hitawkah ummi cu Pathian Fapa ngaingai na si ahcun hi lungto pawl hi sang ah cang dingin thu pe aw, tiah a ti. Hitawk sungah kan zir theimi cu ziang si ti le, minung hi kanmah ruah dan ah sang rawl hi nunnak si ih, cuih rawl nunnak a um tengteng, cumi rawl ngai ei ding caan lawngah ei loin hitawkah khai lungto canter copmi rawl kha kan ei pang maw timi kha hitawkah tuizan ah thusuh ka duhmi si. Cucu ziang si ti le, hitawkah Bawi Jesuh Khrih in a tikcu a kim hlanah minung hi kan thinlung a rang tuk ṭheu ih, thil pakhatkhat kan hnenah thil rung thleng a um tikah, cumi kha kan thinlung tein, cumi cu kanmah ih duhnak in a neh ih kanmah ih duhnak kha kan va fehpi ih, ziang si khale, hi cu ka rilrawn lo takah hi ka ei dingmi a si takah tiah khan kan va ei lohli ih, cucu a tikcu hlanah a ril a rawng tuk ruangah Bawi Jesuh Khrih kha Satan pa in a thei keukeu ih, a ril a rawng ding ih, hi lungto hi cangter lohli seh timi kha a san duhmi a um. Cucu hitawkah tampi a um theimi cu ziang si ti le, lungto canter copmi rawl a um ringring thei. Lungto canter copmi rawl. Cucu minung kan si vekin thil hi, Naaman ka ti, Balaam, Profet Balaam thuanthu malte, ziang ka ti, Mipum Siarnak 22 sung ta malte kan von zoh ta ding. Cumi ah ziang um ti le, Profet Balaam hi Israel mi pawl ih thluasuah petu dingah Pathian a hrilmi a si. Sinain khai hitawk ih khatlam ram ih ral pawl ih lemnak kha a tong. Balak timi siangpahrang ih a milai pawl in an lem. Kha ziang khale Israel mi pawl ih ral nehtu ding Moab ram ih ummi Israel ih ralmi pawl zaangfah tein in ra camsak aw an ti. Ziangruangah hi pawl hi an tam tuk. Curuangah Israel mi pawl in cimit ṭheh ding ih hi Israel mi pawl zaangfah tein in ra camsak aw, cule sui le ngun kan lo pe ding, tiah khan an va lem. Profet Balaam khal cu Pathian in anih ih a fialmi cu Israel mi pawl hnenah Pathian thusim ding lawng, an nunnak thu Pathian thu fah ding lawng kha fialmi si nain, khai Profet Balaam ih sui le ngun pawl kha laksawng an pek dingmi kha hon hmu thlang tikah a thinlung ah a hio tuk thlang. A hio tuk thlang ih ziang khale Bawipa a ti thu a run he he. Ka feh ko ding a ti, a feh kan ti pei, an lakah a vak. Cun Pathian vancungmi kha a duh hrimhrim lo kha, Balaam, na fehnak ding a si lo, tiah khan voikhatnak a ti thotho. Na fehnak ding a si lo. Voikhat a kham, an tlung. Tawizawng kan sim si le, voihnihnak an ra lala. Aw, Profet Balaam, zaangfah tein hi Israel mi pawl a dotu Moab ram ih ummi pawl, ral pawl hi, Israel mi pawl, hi ral pawl neh lo ding Israel mi pawl hi zaangfah tein in camsak aw, laksawng tampi sui le ngun kan keng, an ra ti lala. Hmaisa bik voikhat ah Pathian in a kham ti a thei, Pathian in feh hlah aw a ti zo ti a thei, sinain ai, Pathian in i fialmi si pang sehla, hi pawl hnenah laksawng tla ngah pang in a ti a ruat ih, ai, Pathian in i fial hramhram pang seh ti amah in a hnuk ih a thlun thotho. Pathian in Balaam na fehnak ding a si lo ti thotho. Voithumnak an lem. An lem ih a feh ti kha tawizawng kan sim ding ih, lak parah a to ih Pathian ih vancungmi kha a lak in a hmu. Pathian ih vancungmi kha a lak in a hmu, namsau thawn vancungmi in lamzin a fiaknak a rak khat. Cutikah a lak ti ngaihnak a thei nawn lo ih a bawk. Balaam ih a thawi, Ziang ruangah tuihsun ni tiang a lak cu a ṭong hngehnge i, ziang ruang tuihsun ni tiang ka Bawipa a si i he tiah nangmah i hman ding i sawrmi a um hi tluk lawmmam in tuihsun ah i vua tiah culai ah a lak ṭong timi kha Baibal sungah rak um hngehnge. Hi tawkah hin a cang theimi ziang si ti le kan ti zo vekin Profet Balaam hi Pathian na fehnak ding a si lo, nang cu Israel mi pawl hrangah Pathian thusimtu ding ka lo hrilmi si. Khai Israel mi pawl camsia ding i sui le ngun i an lo bummi lamzin zawh ding na si lo, a ti rero ko nain Bawipa in a duhmi si pang seh a ti vei hnih vei thum tiang a thlun. Cuvekin hi tawkah leilung tlun i kan nunmi sungah sum le pai duhnak in si maw cun thil dangdang kan rawl le kan pi lak ihsin hnaṭuannak si maw, a phunphun Pathian i duh lomi thil kha a ding i cumi karlak ah ei himi hi Pathian i a duhmi si ko ding ti kanmah i thinlung sung i kan va ti duhnak kha hi tawkah khatlam ah zong kan ti si le rawl ngaingai si lomi lungto canter cop kha kanmah i kan thinlung sung i va phuah copmi rawl kha a cut hlanah kan va ei tum rero mi si ring. Curuangah tuihan caan ah a thupi zetmi pakhat cu hi tawkah Bawi Jesuh a ril a rawng ko, sinain Pathian thu hi a fial lomi a tikcu kim hlan i rawl a ei hrimhrim lo ti kha fiang. Sang lawng in nunnak si lo. Rawl tuihsun ah duak tiah a ol zawng in ka khop ding, ka va ei mai ding. A duh le mi i ṭhat lonak ding kha an sumpai khal tampi ngahnak ding si ahcun rup ka va ei mai ding si ko nain cumi cu Pathian i duhmi a si lo. Rilrawng a si khal le kannih kan rilrawng veikhat pumpuarnak mi kan va bum duh cu. Kan rilrawng veikhat puarnak dingah kan sung le kan khat unau khal kan va nam rup ro i kan khua le kan pi unau khal kan va nam rup ro. Cumi cu Pathian i a tikcu a kim hlan i lungto kanmah i thinlung sung i rawl i a cangter copmi rawl ei pawl kan si. Cumi cu Pathian a duh hrimhrim lo. Curuangah hi vek i minung kan sinak hi kan ril a rawng i kan ngah lo caan i cuihsin kan duhmi kan hmuh lo caan a si khal le rilrawng fianfite khal in kan tuar ding. Pathian i a duh lomi a si hnuhnu cu kan tuar ding i netabik khatlam i cumi kan nehnak ding tu sawn cu ziang si ti le hi tawkah Jesuh Khrih a simmi cu Ca Thianghlim in a ti ti kha si ko. A pakhatnak ah cui a tikcu caan lo i kan rilrawnnak ruang i thil a phunphun kan rualpi hrang i siatnak kan tuah rup romi le kan kiang le kan kap hrang i kan miphun hrang i le kan kawhhran hrangah maw a ziang maw kan kiangkap hrang kan tuah rup ro duhmi thil a rat lonak dingah nehnak pakhatnak cu Jesuh Khrih a hmanmi ziang si ti le Ca Thianghlim thotho si. Ca Thianghlim pakhatnak ah a ti. Ca Thianghlim lawng in Pathian in thukam a zi in zirhmi Ca Thianghlim i a simmi lawng hi tawkah a vun ti salmi cu ziang si ti le milai nunnak cu rawl lawng a si lo i Pathian hmurka in a suakmi ṭongkam a si sawn timi kha hi tawkah Ca Thianghlim a vun la lo li i cui Ca Thianghlim a lak lo limi in khai rilrawng cingten a cut hlan i thil a ti theinak lang vutvo ding i lungto vun tuah mai ding kha tuah lo ten a sut i Bawipa i duhtak kha a thlun sawn ti kha pakhatnak ah Pathian thu, Pathian ṭongkam lawng in hi leilung tlun i kan tuah dingmi thil le ri hmuahhmuah a ṭha lomi hmuahhmuah a neh timi a pakhatnak ah in sim. Pahnihnak ah, cule Satan in Jesuh cu Jerusalem khuapi thianghlim i biakinn zim ah a fehpi i a hnenah, "Pathian Fapa na si ahcun hi tawkah dawp aw, ziangahtile Ca Thianghlim ah Pathian in na kiang i a ummi vancungmi pawl thu a pe ding, an kut in an lo dom ding i na ke cu lungto thawn a khawm aw lo ding tiin a um," tiah a ti. Annih in Jesuh cun Ca Thianghlim in, "Bawipa na Pathian cu na hniksak lo pei," tiah a ti si, tiah khan a ti. Hi tawkah a pahnihnak ah minung hi mizan ka ti zo vekin Israel mi pawl in an hmuhnak le an tonnak lawnglawng an hmuh ta i Pathian i hnaṭuannak timi a langfiang hnu lawngah Pathian zum an tum. Cuvekin hi tawk khalah kannih i santhar i in fial a duh lomi bik cu ziang si ti le kannih cu zumnak in a nungmi kan si i cui zumnak cu mit hmuh lomi a um ngaingai ding a si. Pathian i ṭongkam cu a ti veng a kim ngaingai ding a si timi zumnak i a fehmi kan si ruangah cumi cu hi tawkah mit hmuh lo i a nungmi kan si i curuangah hi tawkah Pathian hi hniksak cawk hitin a si peng pei maw? Cun cumi ka ngah ngai si le tu hnuah ka zum ding ti ve. Cuihsin thluasuah i pek ngai le pek ngai lo cu vekin ka tuah, cumi hnuah, cumi ka ngah hnu a si le ka tuah, Pathian ka zum ding ti i nuam tein kan hniksak a si ahcun kan tikcu, Pathian ih, hitawkah mi an ih kan sim zo bangtuk in, kirian ih hniksaknak a tuah vek ih, Judah mi pawl vek ih hmuhnak pakhatkhat kan hnen a rung cang zomi kan hmuh hnu lawng ih Pathian hna ṭuan kan tum a si ahcun, tikcu le caan in hngak lo thei, a karlak ah kan nunnak a cem thei, a karlak ah siatsuahnak tampi in um thei ruangah cucu Bawipa hi hniksak cop in zum ding si sawn loin, tuihsun ah mit hmuh lo zumnak in a nungmi kan si bangtuk in Pathian kan hmai ih thil ti in fialmi pohpoh cu hniksak ta ṭul loin zumnak thawn a in timi pohpoh ah khan kan amen thei ding kha thupi ngaingai ti kha pahnihnak ah run sim ka duh. Cule, kan vun peh vivo ding ih, hitawkah cule, hitawkah Pathian Fapa na si ahcun, hitawk ihsin lo pawl an lo dom ding, tiah khan a ti ih, cumi ṭheh ihsin, asinain Jesuh cun, Ca Thianghlim in Bawipa na Pathian cu na hniksak lo pei, tiah a ti ti kha si ih, hitawkah a veihnihnak Bawi Jesuh Khrih ih thil ti theinak hniksak ṭul lo. Cuihsin Pathian ih thil ti theinak kha mit rori ih hmuh hnu lawng ih zum ṭul loin a tinak ding ih, cumi um loin kan ti theinak dingah cun a pahnihnak ah Jesuh Khrih a hman lala mi cu Ca Thianghlim thotho a la sal. Bawipa hi hniksak a ṭul lo. Hniksak loin zumnak in a zum theitu kan si tinak kha a veihnihnak ah hitawkah Jesuh Khrih a hmanmi thotho cu Ca Thianghlim thotho si ti kha, pahnihnak ah kan hmuh theimi a si. Cuihsin a pathumnak ah, cule Satan in Jesuh kha tlang sangpi parah a fehpi ih leilung tlun ram hmuahhmuah kha an maksaknak thawn a hmuh ṭheh. Cuih hnuah Satan cun, "Na khuk bil tahratin i biak ahcun hi hmuahhmuah hi ka lo pe ding," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Satan, tlan aw, ziangahtile Ca Thianghlim Bawipa na Pathian cu na biak pei ih amah lawng na rian pei a si," tiah a let. Hitawkah a lang lala mi cu ziang si tile, Satan ih a vei thumnak ah, a vei khatnak ah Ca Thianghlim thotho a hmang, Jesuh Khrih. A vei hnihnak ah Ca Thianghlim thotho a hmang. A vei thumnak ah a ti lala mi cu, khua le tlang ram ih a mawinak hmuahhmuah kha a hmuhter, a zoh ta. Asile hitawkah ka hmai ah ra kun ta in, i biak a si ahcun hi hmuahhmuah ka lo pe ding a si, tiah a ti. Asile hitawkah Pathian in a thawk ih ka sim zo bangtuk in Laimi thluasuah in pek maw, in pek lo ti ih nan dunglam ih kan rung rei e lo rero mi. Cumi karlak ah hitawkah leilung tlun ih mi in an dawt bikmi ram, Asia ram khalah ram ṭhangso Japan, Korea tivek pawl khal tampi um ko hai sehla, cu pawl khal in feh an duh thothonak, ṭhawn an duh thothonak hmun. Cuihsin tu khalah nan thei ko, Europe ram ih a thlengmi le Asia ram ṭhangso deuh ram ih a thlengmi pawl kan unau pawl khal in America cingcing cu an ti ringring thothomi ram ah nan rung thleng, kan rung thleng. Ih cucu a hmaisabik ah a ziang ih lam si khal le ka ti zo bangtuk in a phi a suak lo hmanah kan thlennak kipah Pathian kan hawl ih Pathian, kan thlennak kipah Pathian hnenah lungawi thu kan sim ding kha a thupi bikmi a si. Le cumi karlak ah kan ruah dingah thupi zetmi pakhat hitawkah rel ka duhmi cu ziang si tile, leilung tlun ih a mawinak hmuahhmuah kha hmuh ṭheh ta, a ti. Leilung tlun ih a ṭhatnak hmuahhmuah, Satan ih a hmuh ṭheh. Cuvekin hitawkah leilung tlun ih a mawinak bik, a ṭhatnak bik ram, a lennak bik ram ah kan ra thleng hi khatlam ah lungawiza ngaingai si nain Pathian thu thawn, Pathian thu ih kan umnak ding lam ah cun ol zet ih tung kan tolhnak dingah ol ngaingai mi si. Leilung tlun ih a mawinak hmuahhmuah umnak, a ṭhatnak hmuahhmuah umnak, cuihsin, lennak hmuahhmuah umnak ram ah kan thleng tikah, hitawkah kan rat tikah, cuih lennak hmuahhmuah le ṭhatnak hmuahhmuah a neitu Pathian hmu lo in, a tuahmi thil le ri pawl kha khukbil ih biak rero hi olte. Cumi hi, cumi kan thlen lonak dingah u le nau le nu, kan fehnak kan zoh ding ih, milem biak timi hi thil dang si hlah kho. Thil dang a si lo. Pathian thu hnakin paisa thu ah kan buai deuh paoh a si ahcun khai paisa hnuai ah kan kun rero kha si. Pathian thu hnakin mawinak zuan in kan feh paohpaoh a si ahcun khai mawinak hnuai ah kan kun rero si ih, Pathian thu hnakin leilung tlun ih mi ih an fehnak le mi ih an lennak kha Pathian hngilh lo kan dawi si ahcun cucu khai kan dawimi mawinak le ṭhatnak hmuahhmuah ah a kun rero mi kan si ti kha fiang a ṭul. Ih curuangah tu caan ah nan ruah ringring dingmi ah a thupi zetmi cu leilung tlun ih mawinak hmuahhmuah a hmutu dingah Satan kha, leilung tlun ih mawinak hmuahhmuah hmu thluh dingah Pathian in hruai. Cumi kan hmuh laifangah Satan pa in, "Hi mawinak na hmuhmi kha a hmaiah kun aw, hi hmuahhmuah keimah in ka lo pe ding," tiah in lem rero ih cumi cu minung tampi in tuihsun ni tiangah an fehpi reromi a si. Cule hitawkah kan hngilh lo dingah thupi zetmi pakhat cu Hebru bung 13 cang 8nak lam kan zoh si le Pathian cu mizan tuihsun thaizing khalah danglam lomi Pathian a si. A pakhatnak ah Pathian cu ziangtik hmanah a danglam dah lo ding. Amah lawngte Pathian ih hna a ṭuan dan cu an umnak ram ih zirin, an nunphung ih zirin thil tampi, a ṭuan dan te, phun dangdang te a ṭuan dan cu um. Le hitawkah ruah dingmi a ummi cu, mi ramah kan ra thleng tikah zinci hmuh khal tampi a ra thleng ding. Cun thil tuah dan khal tampi a ra thleng ding. Cumi tikah minung hi khai thil a thleng awmi hmuahhmuah par ihsi khan a ling telet in let thluh ko tuah awk hi a olte. Asinain kan thinlung sungah um ringringmi cu ziang si ti le Chinmi kan si timi hi a rawi ringring lai timi kan theih a ṭul. Cumi cu a hlauhnak ding hi tuah ṭhimnak ah tuihsun caan ih dunglam ih nan thu kan rel ṭheu kan ti vekin an pehbet ṭheumi cu ziang si ti le a si le tuihsun ih America a thlengmi pawl, tuihsun ih a thlengmi upa cia a thlengmi pawl generation pahnih tiang cu a daih thei. Cun a pathumnak, a palinak te ziang ha kan pang ke timi khal rel rero laimi si. Hi cumi cu hitawk ih ummi nu le pa, u le nau pawl nan ruah dingah a thupi ngaingai. Asinain kei ṭonglam a zirmi pa pakhat in ka rak ti dahmi cu ziang si ti le a hlanah hitawk American President pakhat a simi Roosevelt timi in a rak ti dahmi cu Mirang ṭong an zir lo a si le a ti. Kum thum maw kum linak ah an thiam lo, an zir duh lo si le kan dawi ṭheh ding a rak ti dahmi pa a si. Asinain tuihsun ahcun language right a um. Curuangah human rights in a thawk ih language right a ra, a netabik ah ziang tiang ra ti le earth rights ti tiang kha ra si lo maw ti. Hi cu vekin leilungpi hman in right a nei ti tiang a ra thlen tikah tu caan ahcun ruahnak tampi a um zo. Ziangahtile miphun fate an si khal anmah ṭong ten an ṭong ding ih cu lawng si loin anmah ṭong ten cazir theinak hman kha ram tampi ah a pekmi an um zo. Hi cumi dinhmun kan si tikah kan hmailam khua cu hlan hnak cun reipi a vang ko ding tiah article tawite ka rak ngan dahmi te a um. Hi cumi cu mi tampi khal an hmuh vemi si, ziangtik tiang kan daih ding ti cu kan theih hrih lomi a si nain hitawkah a lang ding ringringmi cu paiper khat tal a tang ringring dingmi cu Chinmi kan sinak hi rei nawn cu tang lai ko ding. Cutikah Pathian thu lam nih kan feh dan khalah le cun kan nunphung lam ih kan feh dan khalah, hitawkah Pathian thu kan theih dan khalah, Chin context thawn kilkhawi awknak khalah seh, cuihsin hiti kan pehtlai awknak khalah seh, cumi cu a tang ringring ding si timi cu malte ka thu hi a kap deuh ah ka run hlei duhmi si ih, cumi karlak ah a ummi hitawkah kan thlenmi ram ah hin tui kan ti zo, mi tu hmaisa ka sim zo vekin leilung tlun ih lennak pawl hmuahhmuah kha kan dawi ciamco ih, hitawk ih in hruaitu pa ih a hrampi hngilh ih kan um lonak dingah ziang kan tuah thei? Jesuh Khrih in a timi cu, himi pawl hnakin a timi cu, Satan tlan aw, ziangahtile Ca Thianghlim Bawipa na Pathian cu na biak pei ih amah lawng na rian pei, ti si. Cucu cumi khai leilung tlun ih lennak hmuahhmuah dawi pang lo ding ih mawinak hmuahhmuah ti lonak ding ziang ha hman hrih? Ca Thianghlim thotho si. Ca Thianghlim thotho si. Curuangah hi Khristian mi pawl in khai leilung tlun ih sinak pawl hmuahhmuah le cun kan tuah lo dingmi tuah copmi, kanmah ih rawl bang ih von tuah copmi, kanmah ih thinlung sung a duh tukmi kha Pathian ih a duh ko ding ih a ti va phuah copmi dingmi pawl hmuahhmuah kan neh dan pian caan ah letnet ṭha zet pathum cu ziang si ti le pakhatnak cu Jesuh Khrih a hmanmi Ca Thianghlim. Pahnihnak letnet ṭha bik cu ziang si ti le Jesuh Khrih a hman thothomi Ca Thianghlim. Pathumnak letnet ṭha bik ziang si, Ca Thianghlim thotho. Cumi a hmang. Hi mi pawl hmuahhmuah kan neh dan ih tu caan ah kan ti zo, Pathian biakinn kan hawl ko, cuihsin Pathian biaknak kan hawl ko, asinain hitawkah cumi hmuahhmuah hitawk ih leilung tlun ih sinak pawl hmuahhmuah le mai tuah copmi, mai thinlung sung ih ruah cop pawl ti lo ding ih in tuah theitu Jesuh Khrih ih in zirh theimi ca in tanmi cu ziang si ti le Ca Thianghlim a si ih, curuangah tuihsun caan ih Khristian a ti awtu pawl, kanmah Laimi pawl, hitawk ih a thlengmi pawl in Baibal kan siar lo a si le hi tukforhnak hmuahhmuah lannak dingah a har ngaingai ding. Baibal kan siar lo cikcek a si le. Curuangah hi tawk ih Jesuh Khrih ih nehnak ih a hman bikmi Thlarau Thianghlim in nun in sim rero kan timi hi, cuih Thlarau ih nun simnak ding tuihsun ih a thak ih kanmah ih kan teh thei aw Thlarau nun simnak ti ih kan hmuh thei ringringmi Baibal Ca Thianghlim kha siar lo in kan um hram lo pei. Voikhat ah catawite lo lang ngan hi a caan caan ah ka huam zet caan um ih, OT timi kha ramdang ih hnaṭuantu pawl in OT timi, overtime timi nan nei. Hi overtime timi te kha cumi thawn pehpar in catawite ka ngan ih, ziang si ti le keimah tla tawng ka kai, Thai ram ah kum 3 hmairang pawl lakah tawng ka rak kai ve ih, cumi pawl lakah hna an ṭuan dan pawl hmuahhmuah ka rak hmu dah. Tuih tawk ih America ih hna nan ṭuan dan vek cekci cu a bang aw lo ding nain caan ih uk ṭhepṭhep in hna ṭuanmi an si. Cutikah cumi an ra tlung tikah zan tlaipi an ra tlung, 12 ra tlung tla an um, 10 tlung tla an um. Cumi karlak ah tui hi Baibal thawn Khristian mi pawl ziangtin hna kan cawm awk thei ding timi thu kha khami par ihsin ka thinlung sungah a suakmi ka nganmi si. Hi cun ahcun ziang si ti le kha ka rualpi pawl tla thazaang ka pek ṭheumi cu nan bang zet, nan bang zet, Baibal siarnak ding caan hi um lo hrimhrim tikcun a lo uk a fiang ko. Asinain kan ti zo pei, Khristian mi pawl nehnak kan ton vivo theinak dingah le tukforhnak phunphun le Pathian mi sinak ding ih kan feh vivo theinak thlarau tirawl kan ei phah cu a ṭul. Cutikah ka ti ṭheumi cu ziang si ti le kha nan ra tlung, nan bang zet ko, TV nan zoh ding caan te ah minit 15 tal, overtime in nan va ṭuan vekin overtime te minit 15 tal nitin caan Baibal siarnak te ret hnik awla cumi in a lo cawm ko ding e, tiah ka rualpi pawl ka forh ṭheu. Curuangah hi tawkah hnaṭuan bang caan kan nei lo nan ti pang kei. Ziangte Bawi Jesuh Khrih hi Matthai bung 6 cang 33 lam kan siar vivo, khaimi tluan hrawng cang 6 kan siar si le keimah pakhatnak ti ringringtu si. Curuangah hi leilung tlun ih kan hnaṭuannak, kan zonzaihnak pawl hmuahhmuah in in khuh ih Pathian ih Ca Thianghlim tal siarnak caan, a caan tampi kan neih lo hman overtime pungsan te minit 15 nitin te tal ih caan kan lak lo si ahcun nan cimit cuahco ding, kan cimit cuahco ding ho kho. Kan tha mal cuahco ding. Kan tha a mal vivo ding ih neta lam ahcun a mitui ka ti zo vekin sakhuami fangfang, sakhuami fangfang ah kan tla vivo ding. Curuangah hi Baibal ih kan ti zo vekin thazaang cak kan hmuh vivo theinak ding le Pathian ih mi hman taktak le Baibal a takin hmang theitu ih Pathian ih duhdan vekin nung vivo theitu ding kan sinak ahcun kan hnaṭuan bang cing hniang hni te khalin keimah a pakhatnak ah ti a titu Pathian ih Baibal Ca Thianghlim kha minit 15, 5 tal nitin kan siar lo citciat si ahcun sanziat kan daih lo ding. Kan Khristian sinak kha hitawk ih Khristian mi lo pawl le nomnak phunphun a neitu pawl le a dolh cingcing ding. Cumi a dolh lonak dingah letnet ṭha pathum cu ziang si ti le Ca Thianghlim a si. Cumi te khi overtime ah ṭha ten tikcu kan nei lo cing tein keimah a pakhatnak ah i ret uh. Nan ṭulmi hmuahhmuah cu ka lo bet ding, ka lo pe pang ding ti in ti rerotu pa kha kan hawl ngaingai kei uh. Netabik ah Daniel le a rualpi pathum te ta kha ka von bet ta ding. Daniel cauk sung kan siarmi ah ziang a si ti le khai, Daniel le a rualpi pathum tlangval pali mi cak ṭha ṭha kha khai siangpahrang inn ah in ding thawthaw, ei ding thawthaw pekmi an si. Sinain Daniel te a rualvah thum in ziang an ti ti le, kan biakmi kan Pathian hmai ih rai thiang lo si kan duh hrimhrim lo. Curuangah kannih cu hanghnah hangrah kan ei ko ding e, an ti ṭulto. An ti vekin hanghnah hangrah cu an von ei, an von ei ve. A hrekkhat pawl cu siangpahrang ih a ti vekin zu le sa thawthaw an ei. An ei tikah an cah kha an von zuam ngaingai tikah Daniel te unau rual tlangval pali kha an cak sawn. Cun Pathian thu in kan ding ngaingai hi leilung tlun duhnak khai ti vekin amai duhnak kan hawl ih, Baibal ca te, Pathian ṭongkam te nitin thazaang kan lak a si ahcun a la lotu pawl ih caan nei lo cing ih ṭuan ṭuiṭo rerotu pawl hnakin kan lian sawn thotho ding, kan cak sawn thotho ding timi a fiangmi si. A pahnihnak ah Daniel te thinlung put kha kan neih ringring dingmi cu a peh kan von sim vivo si le ziang tiang an tuah ti le, hitawk ih Baibal kan ti zo vekin leilung tlun ih lennak le cuihsin leilung tlun ih ṭhatnak pawl hmuahhmuah le in le ei thawthaw ei ding hna Bawipa hnen thiang lo si kan duh an ti tikah ziang a ra suak ti le, meisa sung ih paih ding tiang an suak ih kiosa thawng sungin paih ding tiang thu a suak. Asinain ziang an ti? A ziang ih lam si khale kan Bawipa hmai mi thiang lo si ding hnakin, milem biak ding hnakin, kiosa thawng sung ih kan luhnak si khale poi kan ti cuang lo an ti kha. Meisa sung ih kan luh ding si khale poi cuang hlah. Cusi a duh si ahcun khai meisa sung le kiosa sung khale in run theitu a si. In run lo tak a si khale kan feh thotho ding an ti thotho. Cumi cu tuihsun ah kan ṭulmi ngaingai a si. Kannih cumi tui kan ti zo vekin kiosa thawng sung ih luh ding hnak cun hi lamah kan duhduh kha tuah mai. Cuihsin meisa sung ih luh ding hnakin kan duhduh tuah mai zi luat huahho kha kan ruat. Cuihsin kan duhduh tuah mai zi Pathian duhnak tuah hnakin len huahho mai kha kan ruat ṭheu. Sinain Daniel te unau vekin Pathian a zumtu pawl cun kan lentak, lentak lo ah Pathian ih duh lomi tuah ding hnak cun farah ko nung. Pathian ih duh lomi tuah hnak cun meisa sung khalah lut ko nung. Sinain cuti a ti ngamtu pawl cu meisa sung khalah an luat thotho. Kiosa thawng sung khal ih an luat thotho. Mizan ah kan simmi kan peh thotho, T.L. Osborne ih a timi kha. Hell ram tiang sung ih ka lut ding si khale Pathian a um ding tak ah ka lut ngam. Meisa sung ih thihnak horkuam ih feh ding si khale thihnak horkuam ah Pathian thaw a si tak ah cun ka lut ngam ti thotho tu kha tuih caan ah kan peh thotho ding ih farahnak sung ih in thlenpi duh a ṭul ding a si khale amah Pathian thawn kan um thotho ding ruangah ṭih lo tein ralṭha zetin cumi kha feh tul to ding sawntu kan si ih leilung tlun ih lennak le ṭhatnak pawl hmuahhmuah kha a ṭha lo si lo. Dawi lo ding a si lo, tuah lo ding a si lo nain cumi ih amah milem bia vek ih kan va thlun ciamco, amah ih Ca Thianghlim siarnak caan hman pe aw thei lo. Amah thawn nun tlangnak ding hman le amah hrang ih kan duhmi kha vun tuah lo ko ih vun sup awk ti vek tal ti thei lo ih kan um a si ahcun cucu milem bia rero le Pathian tan rero kan si ding ti kha si ih cumi pawl hmuahhmuah kan neh theinak dingah Ca Thianghlim, Ca Thianghlim, Ca Thianghlim a si. Cuih Ca Thianghlim cu caan na neih lo thluh kho a si khale nikhat ah overtime vekin minute 15 te, minute 10 te khal ti ringring awla Pathian Thlarau Thianghlim in cahnak huham a lo pe ding. Pathian Thlarau Thianghlim in neh theinak lo pe ding. Harsatnak sung ihsin tuar theinak lo pe ding. Sualnak lakah lut loin kir sal theinak thazaang lo pe ding. Leilung tlun ih lennak dawi ih cumi par ih pilnak ihsin pil lo dingin a lo suah theitu cu Ca Thianghlim, Pathian Thlarau Thianghlim ih ṭongkam in tantami a si ti kha tuih caan hi tawk ih Bawi Jesuh Khrih tukforhnak a tuarnak thawngin a hmanmi Ca Thianghlim thu thawn thazaang kan lakkhawm ding ka run sawm dingmi Pa Pathian a thu parah a thar in thluasuahnak kan zat hrang pe hram seh. Amen.